Һуңгы елдарда Башкортостанда IT-технология юнәлешендә эшләгән хезмәткәрләр саны 10 тапкырга арткан. Был хакта тармак хезмәткәрләребез сорашуда республика итәкчелеге белдерде. Ханлы технологияләрне икътисадка, төбәк белән идара итү системасына индерү мөһим. Башкаса үсеш мөмкин түгел дине республика башлыгы Ради Хабиров тармак вәкилләре белән сорашуда. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университетының Стәртамак филиалы математика мәгълүмат технологиялары факультеты деканы, физика-математика фәннәре кандидаты Руслан Кәримов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Руслан Харикович, бүгенге ханлы мәгълүмат технологиялары, ханлы технологиялар дигән сүзне без беләбез. Үзебезнең телмәребездә хәтта еш кына кулланабыз, әмма ул турында артык бер нәмә лә белмәйбез һәм. Бөтәһен дә беләбез һәм, әмма бер нәмә лә шул вакытта белмәйбез. Нимә ул ханлы технологиялар? Был осракта ике терминды карарга кирәк инде. Мәгълүмат технологиялары һәм ханлы мәгълүмат технологиялары дигән терминлар. Мәгълүмат технологиялары элегелектән үк барлыкка килгән, уңа 30-40 еллар инде был терминга. Ул безне уратып алган, бөтә мәгълүматты булдыра торган һәм уны хаклай торган, уны кемгәлер бирә торган, шул бөтә уратып алган технологиялар. Әйткәнчә, ул бездәге телефондар, компьютердар, ноутбуктар һәм Wi-Fi роутердар, мәсәлән, һәм программалар ниндәйдер. Ханлы технологияларга килгәндә, улар икенче өлеше була инде. Уларның үсешенең был мәгълүмат технологияларының ул виртуаль исембарлык, мәсәлән, нейросеттер, искусственный интеллект, был технологиялар үтендә бик шәп үсә. Һәм мәсәлән, мин студентларга ла шундай килтерәм, пример дигәндәй, әлеге вакытта мәктәпләрдә, мәсәлән, мыш менән нисек эшләргә, клавиатура менән нисек эшләргә, офисный программаларга бик балаларны өйрәтеп тормайдыр. Чөнки балалар уларны өйрәнеп килгән. Уже бәләкәй чактан ук куллана беләләр. Тау менән бала телефонда күрә, ундагы клавиатураны күрә, һәм атасының компьютерына менеп ултырып, ундагы клавиатура менән эшләргә өйрәнә. Һәм мәктәпкә ул тулыһынча был мәгълүмат технологиялары менән куллана белүче булып килә. Икенче нигезлек дип әйткәндә, ул ханлы үтәнән-үтә керә торган бөтә йөрдәргә технологиялар. Урыс телендә әйткәндә, ул сквозные цифровые технологии дип атала инде. Бу тагы яңарак термин димәк. Яңарак термин. Ул был технологияларның берничә төре бар. Мин әйтеп үттем инде, ул виртуаль исембарлык, искусственный интеллект, нейросеттер, 5G технологии, в общем, шундай бик күп блокчейн, уларны үзләштерә белергә кирәк һәм шул терминнарны аңлап, яңа осырга керергә тиеш инде кеше. Керергә тиеш бит. Буна ошо һәр әйткән технологияларның безнең тормышка йогынтыгы ниткилем көчле икәнен һуңгы вакытта һәркем күзәткәндер. Ул да булһа Йемендагы зумердар восстание дип аталган күренеш шулай бит. Тимәк, әлеге вакытта ул безнең тормышыбыздан айрылгыһыз, башкаса булуы мөмкин түгел хәзер. Айрылгыһыз инде. Кемдәрдер айрылырга теләгән кешеләргә ул зыян гына килтерә дип уйлайбыз һәм ифатланган. Ул үзләрен зыяндан хакларга теләйдер бит инде. Шуңа кермәйбез, был сайтта регистрироваться итмәйбез, был мессенджерда кермәйбез дип кешеләр үзләренә насарлык кына эшләргә минем шундай уйлар бар инде. Һәм ифатланган инде бу бөтә мировой статистиканы караганда моңа каршы торырга файдаһы әзрәк. Шул течение буенча бөтә технологияларның развитиеләрне үзләштереп, яңа технологияларны карап, уларны өйрәнеп эшләргә кирәк. Киренсә үзебезнең тормышыбызда куллана белергә тиеш. Дөрес куллану бунда шулай. Дөрес куллану һәм мәдәнияте булырга тиеш инде. Мәдәнияте бит инде уның формалашып кына килә. Яңа технология булгас, кешеләр тәүдә белмәскә лә мөмкин нисек менен кулланырга, күпме ултырырга, хәүефсезлек кагыйдәләре. Хәүефсезлек кагыйдәләрен белергә, төрле тыныслык режимы, психологик яктан да инде был ниндәйдер басым яһарга мөмкинчелеге бар был технологияларның. Озак компьютер селтәрләрендә, интернетта, мессенджерда ултырһагыз, шул здоровьегә зыян булып китәргә
Ханлы детокс дигән төшенсәләр бар хәзер. Шулай бит. Шулай инде. Күпмеләр өлешкә юнәлтеп алу. Шул мәдәният булырга тиеш, формалашырга тиеш, любой процессты карасак та бит инде элек замандарда килеп сыккан тәүҙә ул мәдәнияты булмаган һәм шулай яйлап кына килеп сыга һәм мәдәният кешеләр аңлай башлай уны, үзләренең тулыһынса кергәс дөньяларына улар бөтә әйберҙе аңлап эшләй башлай инде. Бына сикләргә кәрәк, тынлык вакыты кәрәк дип әйтәһегеҙ икән, әйҙәгеҙ бына үҙегеҙҙең өлкәгеҙҙә килтерегеҙ әле мәғлүмәт технологиялары менән туранан-тура эшләгән кеше булараҡ һәм уларҙы студенттарға уҡытҡан кеше булараҡ, һеҙҙең тынлык ваҡыты күпме? Тынлык ваҡыты күберәк ҡайһы берҙә уны ҡыйыныраҡ инде тотоуы тынлык ваҡытын. Шулай ҙа төрлө, мәҫәлән, эш эшләгәндә, кискене ғаилә менән булғанда, унда телефонда бик ныҡ яҡын килмәҫкә тырышам. Эш ваҡытында килмәйенсә булмай инде. Оператив. Хәҙер бөтөн эш ошо гаджеттарға бәйле. Гаджеттарға, мессенджерҙарға һәм үҙеңдең һаҡланыуың да бит инде бөтә төрлө яҡтарҙан килгән ҡурҡынысыраҡ яҡтары ла бар бит инде был информацион технологияларҙың. Белеп, шул бөтә әйберҙәрҙе ҡарап. Нисек һаҡланырға һуң? Ниндәй кәңәш әйтәһегеҙ? Һаҡланыр өсөн информацион төрлө ҡағиҙәләр бар инде. Ул белмәгән ссылкалар буйынса үтмәҫкә. Иң төп ҡағиҙә шулай. Иң төп ҡағиҙә, эйе. Күптәр бит инде әлеге ваҡытта мошенниктар да моның менән пользоваться итеп кешеләрҙе үҙҙәренең төрлө сәлдәрен алып барып икенсе ергә кертергә мөмкинселектәре бар. Шулай уҡ икенсе ҡағиҙә ул төрлө белмәгән сайттарҙа ултырыу. Бик күп студенттар һәм уҡыусылар шулай уҡ белмәгән сайттарға кереп, унда ниндәйҙер информация алып, уны дөрөҫ информация икән тип, икенсе ссылкаларға кереп китеп, төрлө ерҙә һөйләшеп, шундай проблемалар китереп сығаралар инде иң күбендә. Һәм әлбиттә паролдәр, шулай бит. Паролдәр. Һаҡланыу ҡағиҙәләренең береһе. Паролдәрҙең шулай уҡ бар төрлө ысулдары инде, двухфакторная аутентификация. Бер генә үҙеңдең паролыңды бер кемгә лә әйтергә ярамай. Паролде үҙеңдең гаджетыңа, телефоныңа, двухфакторная авторизация дигән ҡағиҙә бар инде. Шул һинең телефон аша ғына подтверждать иткәс кенә паролде индергәнһегеҙ икән, шунан телефонда обязательно ҡуйырға кәрәк подтверждениеһы булһын инде был паролде. Именно һеҙ керткәнһегеҙ икән һеҙҙең телефондан. Шундайыраҡ, или һеҙҙең икенсе компьютерҙан кергәнһегеҙ, но һеҙ үҙегеҙҙең телефон аша уны подтверждать итәһегеҙ, һеҙ кәрәк икән шундай. Бына һеҙ әле төп мәҙәниәттең, һанлы мәҙәниәттең төп ҡағиҙәләрен әйттегеҙ. Ул да булһа шикле сайттарға инмәҫкә, шикле һылтанмалар буйынса үтмәҫкә һәм паролде бер кемгә лә әйтмәҫкә. Иң төп ҡағиҙәләре. Ҡағиҙәләр күп инде. Әммә иң төптәре шулай. Иң төптәренең береһе шулар. Һеҙ студенттар менән эшләйһегеҙ. Бына күҙәтәһегеҙҙер моғайын студенттарығыҙ һуңғы йылда ниндәй әҙерлек менән киләләр. Һеҙ әйттегеҙ, хәҙер беренсе класҡа килгән балаларҙы ла клавиатура менән эшләргә өйрәтмәҫкә кәрәк. Студенттар менән эшләү еңелләштеме? Ниндәй әҙерлек менән киләләр? Студенттар көслө генә булып киләләр инде. Уларҙың үҙҙәренә беренсе яҡтан ҡыҙыҡлы. Күптәре бит инде компьютер уйындарын уйнарға ярата. Компьютер уйындары улар шулай уҡ уларға ниндәйҙер мәҙәниәт өйрәтә бит инде, ниндәйҙер һанлы гигиена. Уларҙың да ниндәйҙер тәьҫире бар компьютер уйындарының. Улар шуның аша информацион мәғлүмәт технологияларын яҡшыраҡ белеп киләләр. Һәм мин әйтеүемсә, беҙҙең факультетта улар икенсе ступеньдә мәғлүмәт һәм һанлы үтә технологияларҙы үҙләштерергә тигән цель менән маҡсатлы киләләр. Маҡсатланып киләләр инде. Конкурс ҙурмы һеҙгә? Сөнки һуңғы ваҡытта бына тап ошо информатика буйынса берҙәм дәүләт имтиханын тапшырыусы уҡыусылар һаны артты. Конкурс ҙур, йылдан-йыл күбәйә. Мәғлүмәт технологиялары йүнәлешендә уҡырға теләгән студенттар улар күбәйә. Уларҙың һәр береһе белә инде ҡайһы яҡҡа үҙен үҫтерергә, камиллаштырырға, үҫтерергә
Унан кайда барып эшләргә икәнен дә улар алдан ук аңлап киләләрдер дип уйлыйм. Эшһеҙ калмайҙарҙыр һеҙҙең Эшһеҙ студенттар. калмайҙар. Эшһеҙ калмай гына түгел, улар беренче курстан ук берәүҙәре эшкә урынлашалар, икенче курстан, өченче курста уже эшләмәгән студенттар безнең факультетта юк. Шулай ук бик күп компаниялар, мәктәптәрдән күп һорайҙар инде информатика укытыусылары кәрәк дип. Табыуы был студенттарҙы табыуы бик ҡыйын мәсьәлә булып тора. Тимәк, улар инде һәр береһе үҙ урынын тапҡан дип әйтергә мөмкин. Үҙ урынын тапҡан, камиллашып, студент ваҡытта ҡайҙалыр эшләп йөрөп, улар уҡып бөтөргәс, дипломированный специалист булып сыҡҡас, өҫкәрәк күтәрелеп, икенсе урындарға урынлашалар инде. Һәм студенттарығыҙҙың эшкә урынлашыуында һеҙҙең факультет ойошторған төрлө саралар да үҙ ролен уйнап тора. Шулай бит хакатон шуның тураһында әйтеп. Хакатон Кибер 102 дип атала инде. Беҙ уны 9 тапҡыр үткәрҙек. 2018 йылдан бирле үткән был разработчиктарҙың көрәше дип атарға була инде быны. Мероприятиялар, компаниялар, төрлө компаниялар үзләренең мәсьәләләрен куя. Быйыл был мероприятияны федераль уровеньға үткәрергә дип уйлап йөрөйбөҙ. Мәскәүҙән төрлө компаниялар үзләренең дә задачаларын, мәсьәләләрен куя, һәм безнең студенттар уны эшләп, төрлө цифровой продукт эшләп, уларҙы яҡлап, аларҙан призҙарын алырға дигән маҡсат менән. Ҡасан, ҡайҙа үтәсәк? Әле ул вопрос менән эшләп йөрөйбөҙ инде. Ойоштороу эштәре бара. Был 10-нчы хакатонда Өфөлә Сберҙың 21-нче мәктәбе дигән яңы мәктәп Өфөлә асылған бит инде. Быйыл бик ҙур площадка, 400 кешене индерергә була, 400 разработчикты бер ваҡытта шунда үткәрербеҙ дип дигән пландар ноябрҙә ҡуябыҙ. Уңышҡа өлгәшергә булһын был сараларҙы үткәргән ваҡытта. Шулай итеп, тамашасыларға бәлки әйтер һүҙҙәрегеҙ булыр. Беҙҙең киләсәк хәҙер мәғлүмәт технологияларынан тыш күҙ алдына килтереп булмай. Мәғлүмәт технологиялары ул беҙгә кергән технология, һәм был технология насар гына буласаҡ. Кешеләргә әйтергә теләйем, ҡайһы бер кешеләр өҫтөндә категорически ҡаршы килеп, бында кермәйем, бында регистрироваться итмәйем, был мессенджер менән ҡулланмайым дип, шундайыраҡ ҡаршы, елгә ҡаршы барыу ҡыйыныраҡ була тигән. Иң мөһиме, һеҙ әйткән мәҙәниәт тураһында онотмау. Шулай бит хәүефһеҙлек ҡағиҙәләре, мәҙәниәт тураһында оноторға ярамай. Ул формалашып килә. Әлеге ваҡытта мәҙәниәт ул бик иҫбатланған түгелдер. Шулай да яйлап ҡына ул формалашасаҡ. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Өфө фән һәм технологиялар университетының Стәрлетамаҡ филиалы математика һәм мәғлүмәт технологиялар факультеты деканы Руслан Кәримов мәһеләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.